Duh, kok lali to, Dek? Aku ki mau arep ambil apa jenenge? Wes besok wes. Apa to? Hujan cuy. Apa? Ambil anu kakaknya adik. Rumah sakit Muhammadiyah. Iya diambil buka ya. Telat dong. Besok wes dari sampai tua. Kakak ya. Kakak ya dulu buat lahirannya adik Oh, kartu sama akte. Lupa udah. Lupa tadi aku mikir dari sekolah kakak kan tinggal sama